Hoy hacemos cremita de mora. Primero en una licuadora agregamos agua y leche en polvo. Y esto se licúa por 1 minuto más o menos. Para después añadir crema de leche y un saborizante en polvo. Y esto se vuelve a licuar por 1 minuto. Ahora esta mezcla la vertemos en un recipiente y la llevamos a la nevera por unas 2 horas. Si lo dejan más tiempo, esto se les puede convertir en un postre tipo helado. Pero como yo quería un postre tipo crema, lo dejé nada más 2 horas. Algo más o menos así debe haber quedado. Es que miren nada más esta belleza. Ahorita a probar. ¡Ay, Dios mío, qué vaina tan buena!